André Chédid, La balançoire. Pour Lucienne Gilly. Dès que je peux échapper à la surveillance de la gouvernante, à n'importe quelle heure du jour, je cours vers ma balançoire. Elle se trouve au fond du jardin de notre villa, située dans un quartier résidentiel du Caire. Fixée à quelques pas du mur de clôture qui nous sépare des rues environnantes, elle s'oriente vers le cœur de la cité et tourne le dos à la maison massive. Celle-ci est vaste, blafarde. Son porche ouvre sur une terrasse qui se termine par une dizaine de larges marches en marbre blanc donnant sur la pelouse. 3 balcons, aux balustrades en maçonnerie ajourée, restent toujours vides, fantomatiques, devant leurs volets mi-clos. La mienne n'est pas une balançoire suspendue, entre 2 arbres, à de puissants cordages et qui peut librement voltiger jusqu'aux cimes. Avec son siège soutenu par de fortes tiges en bois accrochées à une barre de fer, elle a, tout au contraire, un air docile, apprivoisé. Fabriquée en usine, elle ressemble à une chambre dépourvue de parois. Sagement incluse dans un espace limité, maintenue dans une charpente aux solides traverses, elle paraît dénuée de fantaisie et d'élan. Pourtant, je me précipite vers elle avec ivresse, comme par une échappée. Même les lames vernies de son siège, écaillées par endroits et qui ont pâli sous l'opiniâtre soleil, m'attendrissent. J'y retrouve mon lieu, loin des murs de la maison, où je sens confusément se développer toute une histoire d'adulte faite de colère et de sous-entendus. Une histoire dont je ne veux à aucun prix faire partie. J'échappe du même coup à l'œil acéré de la gouvernante dont la vocation, me semble-t-il, est de me harnacher au solfège maussade ou à l'indigeste calcul. Installé sur le siège, je mets en branle le va-et-vient. Le mouvement de bascule me hausse peu à peu au-dessus du sol, mais laissant espérer qu'un jour je parviendrai si haut que j'apercevrai de mon fauteuil volant les rues avoisinantes. Peut-être au loin, la grouillante et mystérieuse cité. Cette cadence alternative est déjà un plaisir. Je me délecte de ce balancement, de ce tangage. Je savoure l'air qui, brassé par mes soins, surprend ma chevelure, fouette mon visage. De plus, je goûte à la solitude, une solitude vibrante, fertile, dont je fais l'utile apprentissage. C'est au cours de ce silence, de cet éloignement, que je prends graduellement conscience de l'étrangeté du destin et de celle de ma propre existence. Moi, c'est moi qui suis ici, me dis-je. Qui c'est, moi? Comment suis-je sur terre? En ce temps? En ce pays? Et pourquoi? J'éprouve le sentiment magique, grâce à une infinité de hasards, d'être en possession d'un morceau de vie. J'en sais la précarité. J'ai appris que l'on meurt toujours, et partout. Je suis à la fois ébloui et abasourdi par le privilège de vivre. J'aurais pu ne jamais être. Durant ces réflexions, mes jambes, mon buste agissent seuls. Ils me maintiennent à mi-air, en de réjouissantes allées et venues. Je me sens fragile, et si forte à la fois. Loin derrière, la maison s'agite. C'est la veille d'une grande réception. Pas de réponse à mon interrogation, ou du moins elle s'esquive, comme me fut la vision de ce qui se déroule de l'autre côté du mur d'enceinte. Je ne m'inquiète pas trop, j'ai la certitude déjà qu'il suffit de retenir, d'alimenter en soi la question et le désir pour que ceux-ci continuent d'exister et de se frayer un chemin. Le gazon approche, s'éloigne. Les anneaux qui enserrent la barre grincent. Le bois gémit. Mais ma balançoire ne me fera pas défaut. Elle tiendra encore quelques années, me laissant le temps de grandir. Ce fut durant une matinée d'orage, si rare sur notre ville nichée dans le désert, que je conclus un pacte avec mes 11 ans. Les pluies s'abattent en trombes. Éclairs et rafales m'exaltent. Je suis trempé jusqu'à l'os. Je m'imagine sur une mer démontée. J'active le flux et le reflux de la balançoire. En dépit de la tempête, de la houle, je tiens le cap. J'épouse mon âme avec ses turbulences, son essor. Le monde adulte chuchote à l'arrière dans ses masques, sa défiance et ses pièges. M'adressant à moi-même, je répète.
je te jure de ne jamais changer. Je me lie ainsi pour toujours à mon enfance. Se projetant au-delà, sans jamais quitter la terre, la balançoire étendra désormais son va-et-vient, sa liberté, sa fougue, ses espoirs à travers les lieux et les années.